ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 28 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, kaji 22 kaw na 30. Yerusalem mare e, Htingnu poi ngu ai makam masham poi rai nga ai, dai poi ten gaw nshung ta rai nga ai. Yesu gaw nawku Htingnu wang kata na Solomon ngu ai npan htingwung e htinglet hkawm nga ai. Dai shaloi Yuda masha ni shi hpe grup rai tawn da nna tsun ma ai gaw, "Nang anhte hpe galoi du hkra wam wam dam dam kam shut shangun nga na a ta? Nang Meshiya rai yang gaw, anhte hpe dan dan leng leng tsun dan mi," ngu ma ai. Yesu shanhte hpe htan nna, "Ngai nanhte hpe tsun ni ai, nanhte mahtang n kam myit dai. Nye a Wa a mying hte ngai galaw ai amu ni gaw nye a lam sakse hkam ya nga ai. Rai timung, nanhte gaw nye a sagu ni hta na n rai myit dai majaw, n kam myit dai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen hpe madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai. Shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Ngai shanhte hpe n htum n wai ai asak jaw da we ai rai nna, shanhte galoi mung hten za hkrum na n rai. Shanhte hpe nye a lata de ap ya ai nye a Wa gaw yawng hta grau kaba nga ai rai nna, Wa a lata kaw na kadai e mung kashun la lu na n rai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yuda masha ni a Htingnu poi lamang e Yesu gaw shi Karai Kasang a kasha rai nga ai hpe sakse madun ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, shanhte gaw n kam ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw, "Ngai a sagu masha ni n re," ngu ai ga si, anhte hpe sumru dinglik yu na matu saw shaga da nga ai. Madu Karai Kasang hpe kamsham na matu, Madu Yesu a kasha majing tai na ra nga ga ai. Madu shi kasha majing rai na matu gaw, shi chye nna, shi a nsen hpe madat na mung ra nga ai. Dai majaw, Madu a kasa ni tai ai gaw, shi Madu hpe chye ai, shi a nsen hpe na ai. Shing rai, shi Madu hte seng na matu, tinang a hkum hpe Madu hta kamsham ai hte ap tawn da na ra nga ga ai. Shaloi jang, Madu hte bung nna, kasa ni hte moi na Hkristan ni ngu tsun ai ni, Madu Yesu a hpang hkan nang ai ni a prat hta e, Madu Yesu hte bung ai prat hkrun lam ni hpe mu mada lu ga ai. Shanhte ni gaw Chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup nna, Madu Yesu hpe e mu mada chye wa ai. Shi a nsen hpe na lu nna kamsham wa ai majaw, Madu Yesu a masha ni byin wa ai re. Anhte marai langai hpra mung, Madu Karai Kasang hpe teng sha chye na nna, shi a shaga ai nsen hpe e madat nna, kamsham ai Madu a sagu kasha majing ni tai wa lu hkra shakut sa wa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun galen ya na aten lamang du wa sai hte rau, ndai lamang hta e, npawt nhpang tara laika sharin lamang a matu, lai wa sai aten hta kam garan ya ai kaw na naw ngam nga ai, numtawt 15 hta na lawt rim hkrum ai lam hte seng ai hpe na la lu na ga ai. Shing rai, npawt nhpang laika daw kaba 14 hta na chye da mai machye machyang hpaji ginlam ni gaw, dai ten hta makau grup yin na mungdan ni kaw na hkawhkam marai mali gaw Sodom mare hpe sa gasat da la kau ma ai. Dai majaw, ja gumhpraw, labu palawng, lusha hte lungseng ni nga manga hkaw la ai hte, masha nkau mi hpe mung rim la nna, mayam shatai ma ai. rim hkrum ai ni hta Lawt mung lawm nga ai. Lawt jam jau nga ai lam na ai majaw, Abram hte shi a mayam ali ama marai 318 hte rau, shi a manang ni gaw dai hpyen hpung hpe hkan shachyut ma ai. Hkawhkam marai mali a hpyen hpung ni hpe hkan shachyut dep ai hte gasat hkat ma ai. Karai Kasang Abram hpe karum ai majaw gasat dang nna, Lawt hte rim hkrum ai masha ni hpe hkye la lu ma ai. Shanhte Sodom mare de bai du wa ai shaloi, Abram gaw Melhkizedek hte hkrum wu ai. Ahkang aya kaba ai hte Karai Kasang hpe tsawra ai hkawhkam Melhkizedek gaw Abram hpe shaman ya nna akyu hpyi ya wu ai. Abram mung hpyen ni kaw nna padang dip wa ai lanep ni kaw nna, htam 10 hta na htam mi, dai hkawhkam Melhkizedek hpe sak jaw wu ai. Sodom hkawhkam mung rim hkrum mat wa ai mung masha ni Abram hte rau bai du wa ai majaw kabu nga ai. Hkawhkam wa Abram hpe tsun ai gaw, "Zingla lu ai hta na mung masha ni sha ngai hpe bai jaw rit, kaga lusha, hpun palawng ni, ja lungseng arung arai mahkra na a rai u ga," ngu wu ai. Shaloi Abram bai htan ai gaw, "Ngai arai hpa mung n la na nngai, hpa majaw nga yang, ngai Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, lanep arai hpa mung nye a matu n kyem da na nngai, ngu akyu hpyi se ai," ngu wu ai. Masha yawng hte hpe Abram chye shangun mayu ai gaw, Karai Kasang chyu sha shi hpe lu su shangun nga ai, ngu ai lam hpe chye shangun mayu ai majaw rai nga ai rai. Abram gaw Karai Kasang chyu sha shi hpe lu su shangun ai lam masha yawng hpe chye shangun mayu nga ai. Kaja wa mung Karai Kasang gaw lu su nga mai na shaman chyeju jaw lu ai Madu rai nga ai law. Matut nna, numdaw 16, Sarai myit n galu ai lam. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 15 hte 16 hta na ginlam ni gaw, ya Abram hte Sarai gaw asak grai kaba masai, Karai Kasang shan lahkawng hte ga sadi da ai ga hpe myit dum nga ma ai. Dai ga gaw, nan a kashu kasha ni hpe amyu kaba shatai na made ai, ngu ai ga rai nga ai. Rai timung, mai byin na zawn n nawn ma ai. Hpa majaw nga yang, shan lahkawng kasha langai mi mung n lu ma ai. Kaja wa nga yang, shan lahkawng yan la kasha langai mi ra nga ma ai. Dai majaw, Abram Karai Kasang kaw akyu hpyi yang, Karai Kasang Abram hte Sarai hpe la kasha langai mi jaw na ngu nna ga sadi jaw wu ai. Karai Kasang tsun ai, "Ngai gaw na a manang rai nngai, na a makawp ninggang tai nna, ngai nang hpe makawp maga na nngai. Lamu de na shagan ni hpe mada yu u, dai ni yawng hpe nang dang hti ai i? Re, teng ai." Abram gaw lamu de na shagan ni yawng hpe gu hkra n dang hti na re, kadai mung dai hpe n dang hti nga ai. Rai timung, Karai Kasang Abram hpe tsun ai gaw, "Nang la kasha langai mi lu na re, rai timung, na a shu mashi shu masha ni hpe ngai shalaw jahtam ya na de ai. Dai kun dinghku masha ni hpe mahkawng dat yang, lamu na shagan ni zawn, na kashu kasha aru arat ni mung grai law nna, hti n dang na re," ngu wu ai. Abram gaw Karai Kasang shi hpe hkang da ai ga hpe kam wu ai. Shi mung Karai Kasang a ga sadi hpe kam let, ga madat mara nga ai majaw, Karai Kasang myit pyaw nga ai. Galoi rai timung, anhte Karai Kasang a ga hpe madat nga yang, anhte hpe mung Karai Kasang hpe myit pyaw shangun nga ai. Rai timung, Sarai gaw Karai Kasang jaw da ai ga sadi hpe lajin mat nu ai. Kasha mung n lu, bai nna shi a asak mung kaba mat sai. Dai majaw Abram hte shi a shingnan num Hagara hpe madu jan shatai shangun nna, shi a dinghku a matu kasha lu shangun wu ai. Kaja wa mung la kasha langai mi lu ya nu ai. Shi a mying hpe Ishmaela ngu shamying wu ai. Rai timung, Karai Kasang Abram hte Sarai hpe jaw ai ga sadi gaw dai n rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe madat ai majaw, yak hkak jam jau ai lam ni gaw, shan a dinghku kata kaw law la nga ai rai. Sarai myit n galu ai majaw, shi ra ai la kasha lu ai rai timung, shan a dinghku kata kaw yak hkak jam jau hkrum nga ai. anhte mung ra sharawng ai lam yawng Karai Kasang kaw ap nawng da nna, myit galu ai hte ala let, asak hkrung hkawm sa nga ga law, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai hkap madat la lu na ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Mose jau atseng teng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingchu kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai 2025 ning hta ngwipyaw hkam ja ai hte tawt lai lu sai zawn, dai ning 2026 ning lai wa sai January 21 ya shani, ngai na shangai nhtoi hpe ngwipyaw ai hte tawt lai lu sai majaw, ngai hpe shangai chyinghkai ai chyeju Madu, nu sahkung htu galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga matu hte, ngai na shangai nhtoi hta akyu hpyi karum ya sai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Myit dum nga ai lai sai aten anhte mungbaw buga Loi Dang kaw sara ma galaw lai wa sai Mama Mang Jaw Akai hpe grai marit myit dum ai. Mama shakut sa nga ai Karai Kasang a magam hta prat tup ap nawng lu u ga matu hte, galaw sa ai magam bungli shagu hta myit mang ai lam yawng hta mung, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waima jau ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Palan a jau ginwang, Shuzet hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shawng nnan shakawn dat lu nngai. Hpyen wa zingri e hpe hkrum sha nga ai amyu sha ni hpe Wa Karai Kasang matsan dum la ya rit, hpyi nem nngai law. Ya ten hta anhte kahpu kanau ni rai nga ai Kawng Ja mare na nu wa hpunau ni hpe hpyen wa a nbung nli bawm jahkrat bun ai majaw, asak si hkrum mat wa sai ni a wenyi hpe Wa Karai Kasang matsan dum la ya rit, Wa Karai Kasang a ngwipyaw ai mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Hkuhtung jau aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng lana, Sara Ninghtawng lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, lam amyu myu a majaw, bawng dung, htawng rawng hkrum sha nga ai kashu kasha ni hpe Madu Karai Kasang Wa, shanhte a shapyit mara hpe raw kau ya nna, myit malai lu nna, htawng kaw na mung lawan lawt lu u ga, akyu hpyi ya nngai. Bai nna, anhte dinghku kanu ni, lahkawng masum hkrum rai jang, masha shatan manang wa hpe tsun na malai, dinghku hta akyu rawng jat ai lam ni hpe tsun hkat ga, hpaji jaw hkat ga ngu tsun gun jaw mayu nngai. Ya prat gaw, lusha mung grai sadi nna sha ra ai, masha ni ten galu tawn da nna, bai galaw jaw ai ni mung law law nga ai sha n-ga, manang ni jaw ai mung nau n mai sha ai. Ya prat gaw, manang wa hpe manawn masham myit rawng ai masha grai law sai, dai majaw sadi ai gaw kaja dik rai nga ai. Bai ya ten hta n hkru n shawp nga ai gumshem hpyen wa a majaw, tinang a sutgan dum nta ni hpe tawn kau da nna, myit kaji karen hkawm taw nga ai nu wa hpunau ni mung myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, anhte mungdan mung lawan simsa wa u ga, anhte a akyu hpyi nsen Karai Kasang Wa na ya nna, dai ni awng padang dip la lu ai sara ni law law rai sai, grau nna lawan ai hku nna padang dip lu u ga, mungchying sha ni yawng mung lawt lu shim lum ai hkawn nna wang lu wa lang hkawm sa lu ai mungdan byin tai wa u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lashi hkawng hkawn mahkawn da ai, Grin nga u ga Wunpawng mung ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten myit dum nga ai Mai Ja Yang Muklum hta shanu nga ai Shawng Sahkung Hkawn Ja dum nta masha ni hte, Nhkawng Pa hta shanu nga ai Ning Bawk Sin, Lana Pa Lawk 1 hta shanu nga ai Rat Labya Naw Seng dum nta masha ni yawng hte, jinghku jingyu ni yawng hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jaw Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shuzet Hpung Lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Institute ting kaw nna, ya ten hta Karai a hpaji hpe sharin hkam la nga ai ramma shayi sadang sha ni yawng, myit daw myit hten ai lam n nga sha, Karai a hpaji hpe atsawm sha sharin hkam la lu nna, Karai a magam gun kaja ni byin tai wa lu mu ga hte, ya ten hta namhpam lusha hpe dut lu dut sha let pyaw lan nga ai kanu kawa ni hte ramma shayi sadang sha ni lawan myit malai lu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jaw Ginwang kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran kaw du nga ai Rosa Lahpai Nangtawng kaw nna, Munghkawng Tsanlun hkran kaw nga ai Padau Tawng Tawng, nu hte nta masha ni yawng hte rau, lu hkrum shaga hkra htinglet ya ai majaw, n dang tsun hkra chyeju dum ai Tawng Tawng nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja hte, galaw hkawm sa nga ai magam bungli yawng awng dang ai hte, Karai Wa bawsi makawp maga ya nga u ga, ngai manang jan du nga ai shara kaw na myit dum kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka shara ninghtawn hka shang kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten namhkam ma shapan jawng hta ap nawng taw nga ai tsawra ai kasha Julia Lashi Seng Mui, ngwipyaw hkam kaja ai hte ap nawng shakut nga lu ga ngu, n-gun jaw let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Hpaulu Bawksin hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Grin Nga U Ga Wunpawng Mung ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wunpawng mungdan hpe jaw ya ai Karai, nang jaw ai anhte mungdan tawm di ai. Wa n rawng yawng awn ai, dat lai mungdan nan she rai, n hprang sap rai hpri E, hkau hkun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-50477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.